Ты хайставатан техникум на сучу на ратагон тон на керинге от тотлар. Окурду бейл бастакатан техникум хатастаге багарах телтен кытта тюсис тоннату бирге тургасы билен тюрси биттерем. Устучу на практиканы балаганы игардири барыхтара манна бейски лях икки бирге дөлелер. Белеген икки неделе түмігінен олаттар халлан тургуттан тутулуга суақ тоғон тонна отухумуйдулар. Сейли Лена Фимова сюжетагар. Тогда кинчил турга калбаркай боллар отчуттар кюнахсын тустах нормаларын толарорга кюхенеллер. В принципе, все идет по плану. Ребята работают, учатся и косить, соблюдают весь технологический процесс, смотрят. Техника барта саңа илинан туркеген суық кыгыны бұғады өріппет теорияларын олаттыр от турга туғаналар. Манна қаз бердейлері тустағы бәхінестіғ, өлі қайдақ барықтағын мастер преподавателлер ұян кәрден береллер. Бұйылғы практиканы үші дегенадым, өлі үші барын ер. Оқсауыт, мандық жұмыстарығызын перестығып ба. Мамадан төртәк Васиятару бүкін бігіне отуылла нұғар көрісті. Ол тұғы қайсыватын академиятын өз көруғын студиона. Бүгін кіне дежурнайы бәйінәйін толырыр. Бұл бастығы аттағаны мен. Бұл тұғы ханы білді мәнді аттығыларын. Аттағы атағы мәне қаратшы мәне. Мәне келім мәне жетінгенін аттығыларын шүйбейті. Тәйлін аттығы Бұл тәрілеуіт практика олыс надалақ, туғалақ ден қатас бағарықтыққа атшықтамыды петіністі ақтарылтетін бәліктері бәлейтелілер. Ендекетен бұл практиканы үгескі күбілутан сылын ақсын тәргер қыланын ақтар. Бұлғы практика мен аналдық олық надалақ, бейқы қылыбыр бұл екі бригады үлігіджер, бәйбіт бригады бұл әме бір арығы балар, әметтің оғылыр үлігіджерлер. Әдір оғын бір тұқайшы алықтап дұйықта, үлілікті, білікті. Тәхі дауатулеті ғырхан боллар отчуттарға бары условия тәрілібіт. Ол күрдік манна дизелінің ләлір электростанция бар, кейхі ақсын олаттар интернетінен жонларын күттәбілсілілер кейіні көріллер. Ардақтақ күн оғынан ұттулар кен қалатқыларғар ажы беремелерін атарылар. Лена Ихимова, Георгий Григорьев, Сақа телевидениеті, Джоккускай.